Ndibulise utata umfundisi, umfundisi, ootata abadala, abootata bonke, noomama, ulutsha Sunday school. Nele Nkosi Yesu igama. Ndingumama uDinga Sindisiwe. Ndiyayithanda kakhulu iNkosi Yesu. Eyayifelayo nayo impilo yam. Ndaze ndafumana igama elitsha lokuba ndisindisiwe. Ekuseni nje okuhleliyo empilweni yam, ndihleli ngamazwi akincwadi kaSamuweli, apho kwakubiwe ityeya, kwakuthathwe ityeya ngamaFilisti. Ityeya kaThixo. Ndivukwa nje ngala mazwi, kuthiwa kubuyiswa ityeya. Iinkomo, kwakuthiwa into yokubana makubekho iinkomo ezimbini ziyothatha ityeya, iinkomo ezingazange zathwala dyokhwe, iinkomo ezinabathole amancinci ekuseni. Ndivukelwa ngala mazwi ekuseni nje, athi into yokubana zazinamathole azo, aze amathole ahlukaniswa noonina ekuseni, ahlukaniswa noonina, zaye zona zikhala ziyobeka ityeya kaThixo, into enkulu. Ekuseni nje sivukelwe nguYesu, ekuseni sivukelwe into enkulu, sezifuna ubheke emva ngoba amathole azo angemva, kodwa umphongolo kaThixo wawuzibambile, zabheka phambili ngenxa yento yokubana zibanjwe nguThixo. Ekuseni nje ungavumi ukushiywa nguThixo. Ekuseni sekuthethiwe iweekend yonke ukuthi wasifela, amanxeba wakhe awamakhulu kakhulu ngokuba wayebethwa ehlatyelwa thina. Kodwa ekuseni ndicela ungavumi ukushiywa nguThixo, ndicela ungavumi ubamba uThixo ekuseni. Mvulele inhliziyo yakho, sekuzowuthethwa lisuku lokugqibela eli ekumele uba siyacelebrate kakhulu ngoba nisisikhumbuzo sento embi eyenzekayo kuYesu. Bekumele siyacelebrate, sicula kakhulu futhi ngenxa yento yokuba safelwa saze savukelwa. Kodwa ekuseni banganje into eyodwa, ndincede Nkosi Yesu ndingahlukani nawe. Kwalilizwe libi kangaka, kodwa undincede ndibambane nawe ekuseni. Sendiyigqithisela inkonzo, kodwa ubambe into eyodwa, andifuni ukushiywa nguwe. Ndiyabonga Nkosi. Hlala nami Jesu, hlala nami. Isho lishonile ilanga, ilanga. Hlala nami Jesu, Hlala nami. Hlala nami Jesu, Hlala nami. Hlala nami. Ekuseni sifumana izwi leNkosi kwincwadi kaMateyu chapter 28 verse, haleluya, qala kuverse 1 siyoma kuverse 10. Ndibabaza owandifela, lalelani iculo lam. Ndibabaza, ndibabaza lalelani, lalelani. Jesus. Silethe incwadi kaMateyu chapter 28 verse 1. Xokondaba uvuko lukaYesu. Verse 1. Ke kaloku ekupheleni kwesabatha ekuseni ngolokuqala usuku lweveki kweza uMariya waseMagadala na nomnye uMariya beza kulikhangela ingcwaba. Kwasuka kwabakho unyikimo olukhulu kuba kwakuhle isithunywa senkosi emazulwini seza saliqengqa ilitye lesuka emnyango sahlala phezu kwalo. Bonakala kwaso ke kwaye kunjengombane ngesambatho sayo saye simhlophe njengekhephu. Verse 4. Ngokoyika sona ke bangcangcazela abalimi baba njengabafileyo. Saphendula ke isithunywa sathi kubafazi abo, Musani ukoyika nina, kuba ndiyazi ukuba nifuna uYesu lowo ebebethelelwe emnqamlezweni. Akakho apha kuba uvukile, njengoko washoyo, yizani ibone indawo apho ibilele khona iNkosi. Yani ngokukhawuleza nibaxelele abafundi bakhe ukuba uvukile kwabafileyo. Niyabona unyana uyanandulela ukuya kwelaseGalili, nambona khona apho. Yabonani, ndinixelele. Bephume kamsinya engcwabeni, benokoyika nokuvuya okukhulu, bagijima baya kubabikela abafundi bakhe. Verse 9. Ke kaloku xa baya kubabikela abafundi bakhe, wathi tu uYesu wabahlangabeza esithi, Vuyani. Beza ke bambamba iinyawo, baqubuda kuye. Verse 10. Aze athi uYesu kubo, Musani ukoyika, yiyani kubatyela abazalwane bam ukuba baye eGalili, bondibona khona apho. Lilo eli Thixo wethu onamandla, liyaphila, lingumlilo odlayo oqothulayo. Thixo wethu ekuseni seliwile, Thixo wethu ophakeme, babona amandla asebenza ngalo egameni likaJesu waseNazaretha, babonakala umhlaba wonke ngenxa yalo egameni lenkosi yethu enguYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Ekuseni bangcwele siyeva, haleluya. Siqala ngolwesine, saqala indaba kaYesu, saqala umlando. Yabazalwane, inkulu lento. Haleluya, inkulu lento. Uba ubuyithatha kancinci kulona unyaka ka-2026, sungadlali ngayo, sungadlali ngayo. Noma ubungathi sisehluleki kangakanani, kodwa kulona unyaka usungafuni. Haleluya, kuthiwa uvukile. Hayi bo, uvukile, ukwayisile ukufa, ulayisile ingcwaba, laliqatyisiwe, livaliwe, kungekho themba loba khona umntu ongafika engcwabeni. Haleluya, ekuseni kuthiwa abalindi bothuka. Ebazalwane, basihamba noYesu, sihamba nento enkulu. Akazeke, akagqibeki. Sithe simenza simlimithe. Haleluya, sithi abamlimithayo, kodwa xa umfumene wambambisisa, uphinda abantu ohamba nabo endleleni. Haleluya, ababalindi, ndiqinisekile kwakukhutshwa abalindi abaziyo uba bamile, akho nto izokwenzeka. Haleluya, kodwa kwafika unyikimo olukhulu. Haleluya, fika kwanyikimo olukhulu, bawa, boyika, bangcangcazela. Haleluya, bathi abangabazifisileyo, lisho izwi lenkosi, kuthiwa nje kwanyikima. Ebazalwane, uYesu owenza imimangaliso, hayi bo, ndithethe ngoYesu okwaqheleka amatshe. Hayi bo, egameni likaYesu waseNazaretha. Hayi bo, kwakungenxa yomntu, kwakungenxa yethu. Haleluya, kuthiwa apha wathi xa yebethwa wayethulethe cwaka ifu. Haleluya, yaqhubeka ingakhalazi, kodwa ithe yakombhathwa sisono yathi, "Thixo wami, Thixo wami, undishiya ngani?" Haleluya, ekuseni sivukelwe, uvukile, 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 uvukile. Wena nhloko yabafi, ilitye elaqakiswa ngabakhi, uvukile. Hayi, Hawu Nkosi, ake sikhona bazalwane, uvukile ngempilo, noma kubopheke ntoni empilweni yakho, namhlanje uvukile. Namhlanje makavuke nakweyakho impilo, noma bebotshwe sisiqalekiso, kodwa namhlanje uvukile. Makubonakala amandla ovuko nakweyakho impilo. Ndicela siphakamise, simani ngeenyawo sonke, size ngaphambili sizokwamkela amandla ovuko. Ndicela ibandla lonke lize ngaphambili. Ilitye belibophile, namhlanje liqandiwe. Ilitye bahleli phezu kwakho, namhlanje liqandiwe. Ngexesha abaYuda babesengcwabeni, babe benombuso loba saliqandiwe ngubani ilitye, bafika liqandiwe. Nakuyakho impilo namhlanje, ilitye ebelihlala empilweni yakho liqandiwe. Namhlanje lizokwamkela amandla ovuko.